Diolas degati tuutina parisolahné I MK nah, ané caleb nyemak pipis di LPD Batungsel Tabanan. Disubané dadi tersangka, jani kasusné I MK suba limpahanga Selasa 2 Maret ulian berkasné suba P21 uli 15 Februari pidan. Ené artiné penegak hukumé serius menangani kasus korupsi. Pang kéngkén, pang sing buka beladbadan Baliné makutu kamben alias tuman. Caleb nyemak pipis anak ané tuyuh nabung munduhang sekaya di LPD. Sejatiné dugas enu magaé di LPD, tersangka I MK sawai-wai manduman dadi tukang duduk pis nasabah di LPD-né ento. Jani disubané dadi tersangka, I MK lantas titipanga di ruang tahanan Mapolres Tabanan. Kepala Seksi Pidana Khusus Kasipidsus Kejari Tabanan, Ida Bagus Putu Widnyana ngorahang, penyerahan palet kaping duané tersangka ajak barang bukti uli penyidik kepada penuntut umum Kejaksaan Negeri Tabanan. Kasusé ané jani énggal lakar limpahanga ka Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor di Denpasar. I MK bisa dijerat tindakan korupsi, cara di Pasal 2 ayat 1 junto Pasal 18 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999, cara ané suba maubah ka Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2021 tentang Tipikor junto Pasal 64 KUHP. Ento sangkaan primerné. Nah, yén sangkaan subsiderné, penyidik nyet nganggo Pasal 3 junto Pasal 18 di undang-undangé ané patuh di perubahané junto Pasal 64 KUHP. Widnyana nuturang, uli hasil audit ané adaanga tekén Inspektorat Daerah Kabupaten Tabanan, negarané rugi sampai 913 juta rupiah lebih. Kasusé ené suba uli taun 2009 nganteg di taun 2017. Tim Liputan Bali Express nglaporang.